Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab rov qab tau los ntsib nej, kuv yuav tau los nrog nej tham. Es thov nej soj qab taug lw mloog zaj dab neeg neej neeg los yog sab sij huam ntawm no kuv yuav muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj ntawm no yog ib zaj uas txaus ntshai thiab poob kua muag kawg nkaus. Es kuv yuav muab tham xws li yog Nom Tub thiab Ntxhoo nkawd txoj kev hlub. Ob tug no yog ob tug uas yus paub nkawd cov npe thaum laus lawm xwb, ces yuav tham nkawd cov npe uas nyob rau thaum laus no pub rau peb sawv daws tau mloog. Es thov nej ua lub siab ntuj ntev nyob tos nrog peb mloog mus seb nws yuav tham tau xob ib ce thiab sawv pob qa kaws npaum li cas. Es xws li Nom Tub thaum hluas, Nom Tub lub npe hu ua Ntxawg. Ntxawg no mus tham tau ib tug hluas nkauj hu ua Ntxhoo, tus Ntxhoo no mas yog niam Ntxoov Tsuab no na. Niam Ntxoov Tsuab no ces thaum nkawd ua nkauj ua nraug ces nkawd sib tham yeej sib nyiam na. Ob tug no mas kuj tsis ho yog nyob ua ke thiab tsis yog nyob koom zos thiab, nyias kuj yog nyob nyias ib lub nyuag zos kem me me lawm thiab, tiam sis mas tej nyuag zos kem kwj ha tej xwb ces yeej sib ntsia ntsoov ntsoov thiab, tsuas yog tias nyias muaj nyias zos xwb, muaj dab tsi los yeej sib thov sib pab sib hais hu noj hu haus yeej hais tshab plaws zos. Yog li ntawd thaum Ntxawg thiab Ntxhoo nkawd tseem hluas, ces nkawd tau ua nkauj ua nraug sib tham los tau ntau lub xyoo thiab, nkawd kuj tham tham los tau ob peb niaj ob peb xyoos thiab, ces nkawd kuj ua nkauj ua nraug zoo, tiam sis mas Nom Tub ntawd nws niam thiab nws txiv los yog tias Ntxawg niam thiab Ntxawg txiv no yog neeg haus yeeb haus tshuaj thiab yuav niam loj niam me thiab no, ces nws muaj ob peb qho tsis zoo li no, ces Ntxhoo niam thiab Ntxhoo txiv ntawd nws tsis pom zoo cia Ntxawg yuav Ntxhoo ntawd mus ua Ntxawg tus nyab los yog tias ua Ntxawg tus poj niam. Ces nkawd kuj sib tham rau cov laus paub ntev kawg lawm, tab sis mas lawv kuj xav tias tej zaum nkawd kuj yog ua ua teb ua ke es mus li phooj ywg xwb, tsis yog tias sib tham thiab no, rau qhov tias niag txheej thaum ub ntawd ces nws tsuas yog tias mus ua ke los ua ke xwb. Thaum tuaj tham yus tham ntawm qhov tsev lawm ces nws tsis pom, cov laus tsis pom lawm ces lawv tsis paub lawm no. Ces nkawd sib tham mus ces ua mus ua tuaj ces ob tug sib hlub lauj, sib hlub ces ua cas pheej mus sib cuag heev ho, sawv ntxov tsaus ntuj txawm pheej mus lawm ces lawv paub tias o, yog nkauj yog nraug lawm lauj no. Ces thaum ntawd ces Ntxhoo niam thiab Ntxhoo txiv mam tig hlo txwv Ntxhoo tsis pub Ntxhoo tham Ntxawg. Ces lawv muab nkawd txoj kev hlub ntawd txwv ces tsis pub Ntxawg tuaj lawm, vim hais tias Ntxawg ntawd yog noob tsis zoo, yog noob quav yeeb quav tshuaj los yog tias noob niam yau lawm, tsis pub tuaj tsis pub yuav, txawm tham los tsis pub yuav. Ces tsum, ces Ntxawg tsis txhob tuaj ib zaug ntxiv li lawm. Ces o, Ntxawg kuj xav xav kuj hais tias a, ua cas lawv yuav tsis pom zoo, ua cas lawv ho tsis hais thaum ntej es yuav cia niam no yus mam li sib tso li no es puas yuav yooj yim mas ntshe yuav mob siab thiab lauj no. Nws xav li ntawd xwb ces nws txawm xav xav a, yus yog ib tug tib neeg, yog ib tug txiv neej, yog hais tias luag hais tias tsis pub lawm ces tsum tsis mus. Nws xav li ntawd ces nws txawm tsis mus lawm. Ces Ntxhoo kuj tseem kos ntawv tuaj rau Ntxawg hais tias ua cas ho tsis kam tuaj lawm, tsis tuaj saib peb li yav tas los lawm. Hais li ces o, kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab, kawg hais tias kos ib npe ntawv mus qhia rau tias niam thiab txiv tsis pub nws tuaj lawm xwb. Hais li ntawd ces Ntxawg thiaj li tau kos ib rab ntawv xa mus rau Ntxhoo ces o, txij ntawd ces nkawd txawm sib nrug zuj zus, tiam sis mas o, ua cas nyob nyob tom qab no tsis sib tham lawm. Ces nyias mus ua nyias neej, koj mus muaj koj neej, kuv mus muaj kuv neej, twb muaj tub muaj ki tas ntau ntau lub xyoo tom qab no. Ntxawg ntawd mas nim no npe laus hu Nom Tub. Nom Tub ntawd mas txij ntu uas nws yuav poj niam los ces zoo li nws ho yog ib tug neeg nquag rau siab khwv noj khwv haus, ces nws lub neej ces tsis zoo ib yam li nws niam nws txiv li lawm, nws lub neej ho txawv, ho muaj tsiaj muaj txhu, muaj noj muaj hnav, muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj txiaj, tsis ntau los txaus yus siv, tsis tau mus qiv txais leej twg lawm. Ces o, Ntxhoo mus ua neej lauj, Ntxhoo ntawd mus yuav tau Ntxoov Tsua ntawd ces o, nyias mus ua nyias neej ces saib ua cas Nom Tub lawv ua neej kuj ho zoo lawm thiab ho tsis thooj li cov laus es niaj hnub nyob sib zov saum lub me lav uas pob ntseg pluav tas na. Ces Nom Tub kuj rau siab ntso ua neej, rau siab khwv noj khwv haus, kuj muaj tub muaj ki, muaj tsiaj muaj txhu, nta poj nta sev rau tej tub tej ki, qua ntxhais qua vauv tau muaj tib si. Ces nyob nyob mus ces ib nrab neeg uas li 40 tawm 50 xyoo ntawd xwb ces Ntxhoo uas yog niam Ntxoov Tsua ntawd txawm tuag lawm. Txawm tuag lawm ces tom qab no ces niag nyob sib sib ze li ntawd ces Ntxhoo mas, Ntxhoo mus yuav txiv rau lawv lub zos pem toj tiam sis mas kuj tsis deb thiab no. Mus yuav txiv rau lawv lub zos pem toj ces Ntxhoo uas tus niam Ntxoov Tsua ntawd tuag ces lawv ho nyiam uas nom tub ntawd ua txiv qeej lauj. Ces lawv kom nws mus tshuab zaj qeej tu siav no ces uas lawv tuaj hais tag ces muaj ib niag phooj ywg txawm tuaj nrog nws tham hauv tsev ces nws txawm hais rau niag phooj ywg hais tias, tej qub hluas nkauj no thaum ub yus tham tham lawv tsis pub yus yuav cas nim no tuag no ces txawm ho yus kom yus tshuab qeej uas tu siav rau thiab ne, es txawm yuav tau muab nws hla ib zaug ua zaum kawg nyob rau thaum uas nws txoj sia yaj lawm li no es yus txawm yuav muab nws hla txiam li no los? Hais li ntawd rau niag phooj ywg ces niag phooj ywg tias, tsis txhob muaj muaj plhu, tsam ib ntsis ces plhu dub, hais li ntawd. Ces nom tub nkawd sib tham sib tham ces txawm hais rau niag phooj ywg tias, phooj ywg, koj uas mus maj dab tsi los koj mus ua tso, yog koj tsis maj mus no ces wb mus pem lawv tsev tuag pem lawv lub zos pem toj pem tso. Wb mus ua ke mus ib pliag wb mam rov qab los, koj tias tshuab qeej tu siav ntawd ces ib pliag zoj xwb ces wb rov qab los thiab, tsaus ntuj tej no ces wb mam li ho rov qab mus dua no ces hnub qaij nroos xwb ces txawm mus lawm lauj. Txawm mus lawm ces mus tshuab qeej ces nom tub tseem hais dag ntsuav rau niag uas phooj ywg tuaj cuav zos na tias, yog tsam no yog tseem kom yus tshuab qeej tu siav li no no mas, tshuab qeej mas ntshe kuv yeej ua txuj xa nws mus kom tsis txog chaw li os, yeej xa nws mus kom tsis nto ntuj li, lam tshuab muab nws nyiav xwb os, hais li. Muab yus tej niag kev zoo thaum ub coj los tham qhia rau nws hauv nruab qeej seb ho yuav zoo li cas, seb nws ho puas yuav los ntaus dab ntub npau suav li cas rau yus ne yom, hais li ntawd rau niag phooj ywg ces phooj ywg thiaj teb hais tias, tsis txhob dag dag tsam ib ntsis plhu dub, hais li ntawd rau nom tub ntawd na. Ces nom tub mus tshuab qeej tag ces mus tshuab zaj qeej tu siav ntawd tag ces nim no thaum tshuab tshuab zaj qeej es hla kiag na, hla kiag ces siab yeej nyias tsawv tias, yus tus me qub hluas nkauj puag thaum ub yus tham tham es tsam no yus txawm yuav tau sawv muab nws hla li no lawm xwb tiag, npuav rawv qeej ntsia na, hluas nkauj cas ua ntsej muag tshiab zog zoo li ib nyuag luag zog tuaj rau yawg, tab sis xav hauv nruab siab xwb tej ntiv tes tej qhov ncauj mas yeej tseem tshuab rawv pom rawv qeej, tiam sis ua cas xav li ntawd tag nrho xwb ces hluas nkauj ntshe twb yog luag xib yus thiab los cas cia li ua ntsej muag luag nyav tuaj rau nom tub ces nom tub kuj hu me siab kiag ces tshuab qeej tsuag tag nrho los sib tham sib tham xwb ces nom tub txawm los lawm. Ces tsaus ntuj mam rov qab mus li hais na, mam li sib coj phooj ywg tej mam rov qab mus nrog lawv nyob zov hmo. Thaum mus nrog lawv nyob zov hmo ces lawv muaj rooj rau tej nyuag txiv qeej tej zaum sib tham ne, lawv muaj ntxuag tej rau lawv sib tham zaum laug lub hnub lub hli lub hnub nyoog ntawd kom txhob ntev ntev ces ua cas ho haus cawv, tau cawv lawm tawm rooj txhuav dej na has ua cas los ntsia na, niag hluas nkauj ntawd lawv muab tu zam tag xyab ntawm ncej tas lawv muab coj mus tso pem hauv plag ua cas ntsia na has cas niag zoo li pob ntseg co co los yog tias di ncauj laim laim ne, tseem xav tias, nom tub tseem xav zoj tias ntshe yog qaug cawv qhov muag daj ntshe zoo li ntawd xwb lauj. Hais li ntawd, xav li ntawd xwb kuj tsum thiab rov qab los haus dej haus cawv sib tham koom dej koom cawv li qhov qub. Kuj sib sib tham li ntawd muab niam Ntxoov Tsua los yog tias Ntxhoo ntawd lub cev coj mus zais tag. Thaum lawv zais ntawd ces ntawm uas nom tub lawv qab zog sab nrad mas muaj ib lub tiaj no, muaj ib lub tiaj uas yeej yog lawv hu ua tiaj toj ntxas no. Ces coj tuaj faus rau nrad lawm, coj tuaj faus rau nrad lawm ces lawv txoj kev mus teb los yeej mus tsis deb ntawd thiab. Ces nom tub lawv mus yeej mus ua teb ntau xyoo lawm ces tos nom tub lawv daim teb ces nom tub txawm cog tau ib co nyuag tsawb rau pem luag teb, mas muaj ib nyuag qab tsuas ces yeej ua niag nraim hnub tsawv ho yeej ua tej niag hav uas npos tsawv no pem nom tub lawv luag teb. Ces nom tub mus ua teb lub niag caij ntawd ces yog lub niag caij sau pob kws, pob kws Hmoob na, txheej thaum ntawd sau pob kws Hmoob ces sau pob kws ces muab pob kws los lawm tag ces tej nyuag hav nroj ntawd twb nplo zog lawm ces ua cas muaj ib niag tsawb qe nyob puag pem luag teb, cog tau ib nyuag txooj tsawb rau puag pem luag teb, pem taw tsua ua cas Ua ua teb ntawd tsis nco qab xyuas tus tsawb ntawd siav siav es mab zoo li mab noj noj lawm ne. Ces nom tub tseem mus xyuas tau ces nom tub tseem xav tias, Ab, koj niam laus, cov niag pob kws no muab ev ua dog dig li no thiab ces no me nyuam nej muab cov niag pob kws lwj no sib khee ev mus tso seem li cas no ces ho muab tseg me ntsis kuv yos hav zoov kuv mus zoo li niag tsawb pem mab noj noj es kuv mus zov niag tsawb pem ib chim hli tuaj no ces kuv mam los lauj. Hais li rau nom tub pab niag niam tub ces lawv txawm los lawm. Lawv los lawm ces nom tub txawm mus xyuas niag tsawb pem ces thaum ntawd ces mus ces hnub qaij hlo rau pem twb tas caij nas tuaj lawm thiab lauj. Niag phab niag npleem hnub npos npos ntawd ces nas twb tuaj ntxov thiab ces nyuam qhuav mus nyob zoj, nqa rab niag phom Hmoob mus nyob zoj xwb ua cas nas twb txawm sim tuaj ntag. Nas txawm sim tuaj ces twb, Ab, kav liam ob hmo no niag raus hli sai sai thiab ces kav liam txhob tua tso es no nyob ib pliag seb ho puas muaj tsiaj los li cas. Xav zoj li ces txawm nyob twj ywm ces ua cas nyob nyob ib pliag ho zoo li nrov nrov li tsiaj los ntag lauj. Thaum ntawd na tsaus ntuj ntais kiag xwb ib pliag zoo li tsiaj los xwb ces ua cas nrov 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 los ntsiag zog rau ntawm pob tsawb lawm ntag ne. Nom tub xav tias zaum no ces phom thiab teeb ces kab ua ke nraim seb yog tus dab tsi ces thooj txhij ces pom kiag ces ua zoo zoo ces nrov nphoo rau tam sim xwb ntag tsis pub ceeb khiav li ntag. Ua cas nrov nrov los li hais ntawd nres nrov ntsiag zog rau ntawm pob tsawb ho ua cas kab loo teeb ua phom yag ntxiaj rau ntawm qhov nrov nrov kawg nkaus no kab loo teeb ntug teb tug dab tuag txawm los ncav ncav tes rau tsob niag txiv tsawb. Teb tug niag phwj zuav hnav niag zam Hmoob qaij doj qaij das nog pob dua qaij nkas ho ua yus lub niag taw ris mas ntev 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 luag zaws mas los xyov yog niag qig taub zoo li ntawd mas. Nom tub pom dheev ces hauv yus tsis paub hais li, saib khav khav ces ua cas yog lub niag zam uas puag thaud tham tham ua nim no niam Ntxoov Tsua yog Ntxhoo ntawd. Yeej ntshai dhau hwv lawm ces tsis paub hais li, nyob tom qhov niag do zog no ntsia rau tom cov tsawb no ces kab loo teeb rau tod ces pom ces ua yus ua tib tug niag qhov muag ntxhov lias tod tuaj tib niag plaub hau ntxhov txoog tas tod tuaj thiab ces nom tub ces twb tsis yog hais tias quaj hu kuv niam ho ngaj ngaj los lawm xwb ces hauv yus dhia dhia puag pem luag teb los thaum ntawd hli tab tom yuav luag tawm es zoo li ntsa ntsa xuas teeb kab dhia pem cov niag kab ev pob kws Hmoob pem luag teb pem los ces dhia ces tsuas hnov ngaj ngaj suav txiv neej yawg quaj mas tsis yog quaj tsis yog qw li ces hauv yus los txog ntua nram tsev teb no ces muaj khoom dab tsi yeej tsis hais qhov yuav sau li ntag. Tias ntxiag li ntawd los lawm xwb ces txiv neej yawg ces ua yus khiav ua nws xwb qwb tsaus nti yam li lawv dag dag tiag tiag. Xa ua nplij nploj nplij nploj nplij nploj nplij nploj nplij nploj los lawm xwb ces los txog tsev ces pw hmo ntawd ces los txog tsev ces poj niam nug tias koj txiv koj twb los txog los cas es koj twb tshuav koj lub niag kawm thiab koj ho tsis ev, yog koj los tsis ncaj los hais li, twb hais tias koj zov mab tom teb xwb ne ne hais li ntawd poj niam nug li ntawd ces nom tub txawm tias hwb yus, tej kawm ntawd twg twg txawm yog khoom ev na, maj li maj ntshai li ntshai, tej ntawd lwm hnub yuav ua los ua tsis ua los kav ywj nws mus zov mab pem luag teb los tug niag dab tsi mas txaus ntshai li txaus ntshai kuv twb tsis khoom tua tag nrho dhia los lawm xwb. Poj niam tias, poj niam luag yog li ntawd, poj niam luag luag tas poj niam tias dag, yog hav zoov laus li koj twb tsis muaj tej zaum zoo li ntawd tso nim ua txoj hais li ntawd ces dag dag li cas na. Tsis muaj pov thawj li cas ces tham nej ntseeg. Sib tham sib tham rau poj niam ces poj niam ua hmo tiav tas noj hmo tas pw. Nom tub pw hmo ntawd ces nyuam qhuav tsaug zog looj hlias xwb ces txawm sim hnov nrov xuav los ntag, nrov xuav los ua kiag ib tug yog toog los yog tias los mooj kiag nom tub ntag. Mooj ces nrog tham hauv nruab dab ntub ntag, leej nus no ntag na. Leej nus, ua cas nej niam ua siab deb luaj rau peb na? Nej tsis nco ntuj thaum ub es nej thiab peb taug kev xuab taw ruj rhuav rau txhua ncua kev los? Hais li ntawd hais meej nriav li ntawd hauv nruab dab ntub tuaj ces nom tub hais tias, tiam sis mas thaum nws los ua tus niag yog toog los yog tias npau suav ntawd rau nom tub, nom tub saib mas yeej tseem yog tus niag uas qias neeg los yog tias txaus ntshai npaum li thaum ntawd thiab ntag no. Nom tub hais, Tsis paub nej kiag. Hais hauv nruab dab ntub hais li ntawd rau, Tsis paub nej kiag, xyov nej yog nej leej twg, peb tsis paub nej. Hluas nkauj txawm hais tias, Yog tsis txhob dag dag li ntawd, ua cas nej yuav mus tsis mus kom peb ua tau ib siab, nej tuaj hais ib zaj niag kwv txhiaj muab peb coj mus nyob tsis muaj chaw li na no ces nom tub hais tias, O, kuv twb tsis tau hais kwv txhiaj rau koj qhov twg ne, ua cas lam tau lam hais li koj rau kuv? Kuv no muaj poj muaj sev lauj, poj niam tub se puv vaj puv tsev tas no txhob lam tuaj hais li koj, kuv poj niam tub se muaj teeb meem tu siab rau kuv lauj. Ces nom tub lawv kuj hais khov kho li ntawd hauv nruab dab ntub rau niag poj ntxoog ntawd na. Ces hais li ntawd sib tham sib tham sib tham ces ua cas raj dheev hauv nruab dab ntub los cas hnov xib xuaj xib xuaj xib xuaj lawm ne. Tsis yog ua neeg na, yuav tsum yog dab xwb lauj. Qhov kuv pom pas tas ces tshwm sim kiag nyob rau tsam no lawm ntag. Nom tub xav zoj tias, tos niag ntsej muag ntawd hais tias zaj uas no kwv txhiaj uas kuv hais rau nws no ces yuav tsum yog zaj qeej tu siav kuv hais rau nws lawm lauj. Thaum ntawd kuv ntshe kuv hais xa nws mus tsis txog chaw tiag os. Tseem xav tias ib sim nkauj nraug xwb hnub ntawd lawm ces niag tuag nws yeej tuag nws lawm ces ntshe kuv yuav mus tshuab es tshuab kom txhob tag tag lus es muab ib txhia niag zais seb nws ho yuav nyob li cas no, ntshe zaj kwv txhiaj uas nws hais rau kuv ntshe yog qhov ntawd lawm. Xav li ntawd ces nom tub xav li ntawd xwb ces kaj ntug ces tsis tso siab lauj, tsis tso siab ces tham qhia poj niam tias, Ub, koj niam lauj, nag hmo kuv mus zov mab li hais ces pom qhov ntawd li hais ces ub, tej zaum nws yog tej nyuag qub khau thaud kuv pheej mus tsuj tsuj es lawv tsis pub peb sib yuav ntawd lawm na. Hais li ntawd rau poj niam ces poj niam txawm tias, Twb hais tias kom txhob hais zoo zoo rau luag tej os, ua cas hais zoo zoo no cas ho tsis yuav nim no txoj ua li ntawd na. Hais li ntawd ces poj niam los kuj tsis hais tias yuav pab ib lub zog kom yus khov kho zog thiab ho hais niag ua dog ua dig li ntawd rau yus thiab ces xoom xaim, xoom xaim ces xav ces ub, kav liam rov qab nrog poj niam me nyuam ua noj ua haus li qhov qub ces ua cas ua noj ua haus zoo li qhov qub tau ob peb hnub xwb no has cas yawg txawm cia li si ne, nom tub ntawd txawm cia li si ces txawm cia li phem daj ntseg ho tseem pheej ua no zoo li tsis tshua tuaj zog ua tej nyuag dej num ntawd ne. Yawg poj niam ntsia, yawg poj niam tias, Yog thaud ua cas zoo li koj niam qaug qaug zog es koj tej dej num uas koj ib txhis ua ces koj ua tsis thooj li qub lawm na? Hais ntawd rau nom tub no ces nom tub tias, Yog sab sab thiab qaug qaug zog li, xyov cas ntu no kuv cia li tsis muaj zog kiag li, ua dab tsi los tsis tuaj lub zog, lub siab mas xav muaj tab sis lub zog tsis muaj lawm. Hais li rau poj niam ces poj niam xav xav, poj niam, Yog li ces mus npaj ua ib thaj neeb rau koj los as. Hais li ntawd ces yawg txawm hais tias, Kav liam os, tej neeb ntawd ces ua los tsuas li, tsis ua los tsuas li. Ua tej laus hais tsa qab zeb ces pom pum xwb xwb li. Tseg tej tsiaj tej txhu ntawd rau tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv muag rau lawv coj mus yuav npiv yuav ntawv yuav ris tsho. Hais ntawd ces yawg txawm tham ntawd rau poj niam thiab ces poj niam ho tseem tso siab zog thiab no na. Thab ua neeb rau yawg ces ob peb hnub heev zus heev zus lauj. Ces ub, cas txawm cia li rov los ne, tus niag poj ntxoog ntawd na, cia li rov los ces ub, thaum ntawd ces los ces ho tsis yog los ua dab ntub npau suav, ho cia li los ua chuj chiv chuj chiv chuj chiv nraum zoov ces zoo li los muaj khub na, los muaj khub ces zoo li pheej los xauj los nyob nraum zoov ces lub txheej niag thaum ntawd mas nws txawv txawv thiab na, tsis zoo li txheej niag no. Thaum ub mas lawv pheej tso tsiaj tso txhu npua aub ncig tej niag vaj tse ces npua thiab aub los yeej pw ntawm tej niag kaum tsev xwb ces tsheej tag hmo los pheej hnov npua tshiav phab ntsa sib tog ua zeb thiab ces lawv kuj xav tias ntshe npua tej xwb thiab pom los yog tshim tej ne, hais li xav li xwb. Ces ub, ua cas nyob nyob pw hmo ntawd cas yuav kaj ntug na txawm cia li hnov ib lub suab los hais hu nom tub ntawd tias, Ntxawg, Ntxawg, hais li no ntawd, hais lub npe puag thaum hluas ntawd ntag lauj. Ntxawg, sawv koj ua kuv luag wb mus. Hais li ntawd rau nom tub ces nom tub tsa hlo taub hau mloog ua cas yog suab neeg tiag ne. tsa hlo taub hau los mloog ces ua cas ho ntsiag to lawm ne, tsis tuaj dab ntub. Tog ntawd ces twb yog tog uas qaib qua ntawd lawm thiab na, lub caij ntawd caij ntua qhua tuaj lawm ces thiaj qaib qua ntxov thaum ntawd ntshe 2 moos 3 moos tej xwb thiab ces nom tub no txawm mloog ua cas txawm cia li ho ntsiag to lawm ces tsis tsaug zog lawm thiab lauj. Ces pliag ces rov qab nrov xib xuaj xib xuaj xib xuaj lawm thiab. Ho, ua cas lub suab no kuv yuav mus hnov meej tag npaum li no, yog suab neeg los yog suab dab ne? Nom tub tseem xav xav li ntawd ces tej zaum yog ua sab ntsej tej xwb thiab, vam niag xav xav ntau ntshe ua sab ntsej tej xwb thiab. Rov qab qhau npluav taub hau pw nyuam qhuav looj hlias xwb ua cas txawm sim hnov los khob khob phab ntsa zoo ib yam li uas dev khawb mub es dev tuam raug ne nrawj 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 no. Ua yog dab tsi tiag ne? Rov qab tsa loo taub hau no has txawm sim ntxais qhov hniav ntxej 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 no ntag. Nraum zoov tuaj ntag hu, nom tub xav zoj hais, tsov tom no swm zeej dab tsi ntshe yuav tsis yog tsiaj tsis yog neeg lawm, yuav tsum yog dab poj ntxoog tej xwb thiab hais. Nom tub tsawv ntho rab niag phom zuj zog niag teeb mus kab ncig tsev ntsiag to thab pom dab tsi thiab tab sis mas ub, xoom xaim los huv si li no xwb ces haj yam xoom xaim loj yug, yog lam tias muaj ib niag tsiaj nyob sab nraud mas ntshe twb tsis ntshai no thiab xav xav ces cia li los ntsaub taws. Cia li los ntsaub taws ces tsa poj niam me nyuam sawv ua tshais ces yog cia li ho los nyob txib poj niam me nyuam ev dej sov ntxov tej xwb, xav xav ces zog pheej tsuag lawm zuj zus ces, Ab koj niam, lam hais ib lo lus rau koj, ua cas zoo li kuv pheej qaug qaug zog no, koj niam koj ho tsis xav li cas thiab no, koj ho xwb fab ua ib thaj neeb kho kuv los yog tias ua ib thaj neeb saib kuv lauj? Hais li no rau poj niam ces poj niam kuj muab yog ntsia ntsia ces ua cas yog ua qav ua num los ua tsis thooj qub thiab ces kuj poj niam kuj xav xav tag poj niam kuj tias, Ab koj txiv, yog yuav ua ces ua xwb los mas, tej niag tsiaj txhu ntawd twb ho muaj ob peb tug li ntawd thiab ces yog tias ua ces tsis saib li mas cia li hais kom hlob tuaj muab koj no vas ua ib thaj neeb kho koj kiag xwb. Hais ntawd ces ub lawv tuaj ua neeb ces tsis saib li, lawv tej ua neeb kho kiag xwb ces ub pliag kho kiag ces xib ntag lauj. Xib teb tuaj mus ces tav nkaus txiv neeb kev ces koj mus dab tsi no rau txiv neeb ntag, koj mus dab tsi? Hais li ces txiv neeb hais tias, Ub, luag thov txog yawm Txoov Siv Yis zog luag yuav tuaj mus ua dej ua num rau pub rau no luag yaj ntug yaj ceeb xwb. Hais li, Tsis tau no, yog koj yuav tuaj mus txoj kev no ces tsis tau. Yog koj yuav tuaj mus xwb ces koj coj ntxawg tuaj mus. Hais li ntawd hauv nruab dab neeb, Ub, kuv tsis paub nej li hauj lwm na, kuv luag txib kuv kuv thiaj tuaj no ces sib dawj sib dawj sib dawj ces yog mas ua li hais ntshe nyob sab nraum neej no yog los yog tias saum yaj no ntshe nta taw hlo xwb thiab ntag. Tiam sis mas ho yog hauv nruab dab neeb xwb ces kuj muab cam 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 rau tag ces muab kho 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 txhij kho txhua rau tas ces ub nqis los txog ces, Yog no, koj daim niag qub khaub hlab puag thaum kuv tseem mus ntsib koj, ua cas tseem nyob tseem hais tau koj npe, xyov kuv ntsia ces yog kiag ntag lauj. Sib tham sib tham ces kuv lawm lawm kuv xwb os. Qhov li ntawd qhov niag os niam tij niam ntxawm tuaj hais rau kuv hais tias koj pheej ua npau suav los yog tias muaj muaj tsog tsuag ces ntshe koj daim niag qub khaub hlab ntawd los yog tej qub pob ntoo ntawd uas rov qab los nrhiav tau koj ntshe rov qab los ua xwb yog kuv saib ces yeej tseem yog kiag os. Ub ntshai. Ces lawv muab nom tub ua neeb kho li ntawd muab nom tub pauv npe tag ces cas txawm cia li ho ntsiag to lawm. Ntsiag to lawm ces tom qab no nom tub lawv tej tub tej ki lawv kuj ua neej xws luag neej, nom tub lawv ces lawv yeej muaj xeeb leej xeeb ntxwv tag lawm, ua neej kuj ruaj khov tag lawm. Zaj no yog ib zaj uas tshwm sim qub qub nyob rau thaum ub lawm, muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj no yog ib zaj uas hais txog nkauj nraug sib hlub tsis tau. Thaum kawg mam li tuaj ua tus txiv qeej xa koj los kuv tseem xa koj tsis nto ntuj thiab es koj thiaj rov qab los ua tej nyuag vij ai los yog tias rov qab kheev tej qub lus hais rau kuv nyob rau thaum laus li no. Nim no zoo lawm ces qhov ntawd kuj yog ib qho tshuaj uas kho yus lub siab lub ntsws puag thaum yus hluas yus uas nws ua tej yam uas mob mob yus siab, nim no nws ua tshuaj tej rov qab los kho yus xwb thiab. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej tseem soj qab taug lw mloog thiab, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.